Ralf, Piotr, mõlemad suutsid sa 100 meetri scrollis ujuda ennast õhtusesse poolfinaali, et kuidas on kiire kommentaar ujumisest? Et ma alustan siis, et ujumine oli, et ma üritasin alustada pika tõmbega ja mõtlesin, et äkki kestan lõpuni välja, aga see ei õnnestunud mul, nii et siis õhtul lähen täis panga peal välja, alustan täiega, vaatan, mis saab, et õnneks scrolli ole mu põhjale, nii et ma võin katsetada. Et võrreldes Ralfiga, Piotr, alustasid kiiremini ja ka kümnendiku võrra kiirem aja tegid, et jõujooned püsivad paigas. Jah, sellega ma olen rahul, et alustasin nii nagu oligi plaanis, et rääkisin treeneriga ka, ta ütles, et mõtlesin äkki õhtul, ma proovin kiiremini, ta ütles, et ei ole vaja, et pigem hoia seda lõppu. Ehk siis ma õhtul surun just seda teisti 50. Aga ujumis nii palju, et 75 oli hea. 25 oli raske. Ehk siis õhtul uuesti ja siis viimas 25 surun täiega, et seal pole midagi kaotada. Ma olen juba poolfinaalis, seal tuleb kõik ennast välja anda. Eesti rekordist jäi alla kümnendiku, et kas lähete seda jahtima mõlemad? Ikka võiks eesmärk võtta, et see on juba päris korralik aeg, kui selle ära võib ja ikka võib selle eesmärkis võtta. Jah, selles mõttes, et kui öelda, et enne võistu, kui ma küsiti, et mis eesmärk on, siis ma ütlesin oma põhieesmärgis, et tahaks selle Eesti rekordi ära võida. Seega õhtul ma lähen ja üritan seda ära teha. Ralf, 50 selili õnnestus samamoodi, et kommenteerid pari sõnaga ujumist. Mulle meeldis see, et ma ei saanud oma täiuslik ujumist teha, et sellega pääsin poolfinaali 13. Nii et vaatan oma vead üle ja parandan ennast ja äkki sünnib väike imene. Mis on need parandused, mida õhtus ujumises kavatsed teha? Kindlasti veealused jalad, et seal ma hakkasin liiga palju rapsima, et pigem nagu värissasin neid seal, kui lõin neid õieti, et võtan veids tempot aegasemaks ja amplituudi suuremaks ja ma arvan, et see on palju kasulikum, kui ma neid väristan seal niisama. Edu poisid, õhtusse poolfinaali. Aitäh!